byona. Ekyo nyoko yampatabira. Mwana wangye humura rekere. Mwana wangye. Robert. Rekere rekere. Humura humura. Tugenda tuze kureeberera aba baana. Noshusha abaana bo baaza kuguma omu nju kwonka kweri. Kwonka ogire orakegarukayo kurenda emifarasi naki nabaasa kuza omu muzaano bagumwibeho. Susan naaza kuzayo naagireeba. Mwe baana Nokubaasa hoona mwana we. Twija kutuura aha naimwe hati tukabareeberera. Twija kubareeberera. Bashuma mukaguma omuri egyo nju mwena. Mukahikiriza ebintu nibiremeera ebi mwana we. Nokubaasa. Zuura enkaito iwe. Haza enkaito nibasiga aha muryango iwe? Nibasiga. Mukaba mwatutambira eihamba mazima. Maawe. Ahera ndemerire ninkugikurekyera. Eh, asi fine. Bantu mwe. Amagara se? Coordinates. Oroho? Muriyo? Turo. Eh. Embeera se? Abashemere. Yego. Turiyo. Embeera se? Nikye. Oriyo fayida? Ndiyo. Nikyemana. Amagara se? Turiyo haza. Nimbareeba. Ninkureeba wanyereza orutookye. Nindeeba muri omu kyaro kyanyu ngu mutambura Turi omu kyaro, ekyaro tikyaba ekyaro. Buuza kyeya. Ekyaro kitukwasire kiti. Hoona shi ekika ntakakireebaga nyowe ku yanyebembera emyaka ei naaheza aha ngoma. Kandi chairman habaho ki? Mbwenu ka noomanya ebibaire omu kyaro okufa kwa Bob, okufa kw'omukazi weye. Eka yoona Mbwenu eka yoona ehwire. Tokureba ngu eshobire? Kwonka amazima weeza nikireebeka. Kwonka kireebeka Robert niwe aitsire Bob akagaruka akaita n'omukazi ogwo. Manya hati eki ndikwenda kwikiririza n'eki, ekiitsire Bob nikyo ekiitsire ki? Na n'omukazi. Ara akaitwa icumu. Murora. Icumu. Bob akaitwa icumu, n'omukazi aitsirwe icumu. Mbwenu hati tokureba ngu niwe Ka abaitsire. twashangire abaana hamwe barikutaka torabireebire? Mbwenu eriyo eka kandi noreeba nibenda kurya eitaka ry'abaana rya famire. Mbwenu nibo bakuba bamwitsire. Kya nikyenda oburekire kukigamba ngu niwe amwitsire. Noomwita eryitwa ery'okwebembera ngu yangyenda Sa n'okugira ngu otondoze gye. n'eby'obwebembezi kwonka nigabihindura Kwonka gakaba Kwonka omushaija turikukireeba, okyemwa. Kwonka hariho omushaija omushaija akaitwa nigwezoza icumu, amaisho. omukazi aitsirwe icumu. Hoona tokureba ngu orufu n'orumwe. Nibo bamwitsire Apana ngaha. mazima kwonka nituza Haza kucondooza. chairman niiwe Kwonka yetwara. na Niiwe yetwara. waacondooza nooreeba ngu enshonga niyo egyo. Enshonga niyo egyo niiwe weeza. Ngu nibo baitsire. Hi, Arikwenda kugura eitaka, Reka tuze omu arikuza kigo. kugura eitaka rye. Muka Robert oyo omukazi takubura kuba omwinazi. Na waaba nomureeba aha maisho nooreeba ngu t'omukazi murungi totare. Ku waareebire nibakuguza ekibanja kyabo ngu bakakiiba ngu ngu akakibaguza atarakibaguze bahingamu. Itwe ka tugyende tuze kubicondooza. Itwe hati eki turimu, hati egi emboozi niyo ei turimu ey'okwenda kureeba byagyenda bita. Kwonka mbwenu mbwenu wamwita. Imwe baana mwe, obu twija kubareeberera, nitwenda tubareeberere kandi mugaruke muze kucuma. Muhuriire? Kwonka ekindikwenda kubashoboorora n'eky'okugira ngu eitaka ririya eri ndikuhingamu n'eryangye. Tihaine oshemereire kuba nariringuriza narikwata imwe baana mwe. Muhurikiriize? Tindikwenda kuhurira omuntu weena naagamba ati eitaka ryangye, eitaka n'ery'abaana, eitaka ryangye. No! Daddy itaka ka n'eryaitu. Oya twine itaka, itaka n'eryaitu. Akarabaha nk'imwe bwaki. Kwonka noomanya kwonka Daddy, kwonka Daddy iwe tokwijuka arikutugambira ku wabaire oriho. Ebyo byona naabihurira ebi wangambira, ebyo buragwa kwonka shi kandi nyowe niiwe wansigoota, nyowe tihaine eki wantsigira. Kashi Robert hati hurira ebi oriyo noogamba. Tukabagana kare ebyawe waabiriiha. Tinyine eki naakutsigira ebintu byangye byona n'eby'abaana bangye. Ebyo ebyo n'omuriyo nimubigamba, n'egyo eshaaha nimbashoboorora. Na n'oburango bakabukucumura Ebyo Daddy okaba n'omugamba oriho. ebyo byona n'ebya busha. Sho tararwanira eitaka na nyoko. Bari nkahi? Bariho? Ku barwaniire bakutuhera buri izooba hati bariho? Gyenda mwetware. Oraze kuteekaho amaju? Nyowe tinkamworora, tinkamureeberera. Mwaba mutakwenda kwecureeza bakabareeberera, muhe eitaka. Eitaka imwe nimumanya omugasho gw'eitaka? Orikwenda kwororwa. Itwe twine endagaano ei. Ikiriza orikwenda kwororwa. Aine okumpurikiriza. Kandi orikumanya ngu takwenda kwororwa, agishohoremu atyo agyende. Orikuhurira nayenda eitaka. Shwento yanyu nagamba nimwe nimugarukamu. Orikuhurira nayenda eitaka. Nahuza eitaka. Mukwate gumwe gumwe muze kurironda yena. Kwonka tariho kugamba eitaka. Muhurikirize. Yawagamba ati okagarukamu. Naga nagamba tikwenda mpura omuntu nayimusya nankeegi na omunwa ngu nagamba ngu Mazima reka eitaka nkugambire. eitaka eitaka. Mbwenu ikiriza nkugambire. Wija aha kibanja kya David Nyowe kutuuramu. niija kubareeberera. Mbwenu aho na Niija naho. kubareeberera. Aha Aho bintu na ebi twine. kubategeka. Aha- Kwonka bansigira ngu mbareeberere. Niija kubareeberera. Mumanye omugasho gw'eitaka rye. Shwento yanyu nimureeba eyatutsya. Kwonka hati ekirungi mukuzire. Mbwenu mwine kugira amagyezi maingi. Kwonka mwaba mutakozire ekyo, shwento yanyu ebintu naaza kubibatuha. Aha bintu ebi twine nitubaasa kwereeberera. Buriya mwija kuza kuturiira ebintu mugaruke mugyende. Murekye kutubuza obusingye. Ow'omukubinga, ow'omukugambira nk'ekyo. Tube nitwe twagyenda ninga mbe nimwe mwagyenda? Imwe. Timwatushanga aha. Imwe, iwe, iwe, iwe. Haza ako kaana kiine Iwe. amaryo. Iwe. Amaryo niyo tindikugenda. Nokurata nyoko. Eri ni ahaha n'akwa mukuru wangye kandi nyine okuhareeberera. Bwana kabwine emicombo. Twine endagaano ei dada yaatuhaire. Endagaano ei yaatuhaire reka mbigigye. Endagaano ei twine. Endagaano ei twine eriho omukono gwa dada. Kuri mwine endagaano mugireete aha murekye mutuhe. Emparore. Reeba aka nako kakuratiire banyaanya. Nako nikabaza omu ipapa reeba reeba. Oranteho amaju. Nyowe nimworeka eky'okukora. Ehe, timukumanya shana. Aba abaana nibashereka bari nka sitaani. Hati ngyenda bakitiinka. Nibashereka. Abaana nakabakuza kubi. Nabegyesa omutima mubi bari abaana bato. Kwonka omwana kumwegyesa ngu ashereke ekintu ati aine abu arikutuura nabo omu nju, tobwinazi obwo nabwo. Noreeba shwente ei yaatutsya? Noreeba ngu tuze kumaraho? Hati noomanya tuze owa chairman. Kandi kwe kyankyenda tukigambireho na chief ahabw'okuba shwente obu eyahika yatumarire. Noreeba nomanya oruhyo oru bankatura nibenda kutwara eitaka ryaitu. Kandi noreeba kandi nindeeba eitaka ryaitu baritwire kandi eitaka ryaitu baritwire. Hati Divine, Divine guma aha twe then itwe tubanze tuze owa chairman ogwo aze owa chief. Antu Rabeka naza kunteera. Antu ho naza kukuteerera ki? Ashobora kugira ngu naza kukuteera. Guma aha, ngoza tuza kukushanga. Guma aha, reeba guma aha aho omu ka. Twaba tubanze tuze owa chairman then tukushangeho aho. Wahurira? Reka tugambire chairman aije. Ka tuze owa chairman. Obundi akaza omu nshonga zaitu. Manya eitaka nibaritwara. Obundi eitaka ryaitu baritwara. Mbwenu hati obukyere Iwe kakuru, kakuru, iwe kato, gaaza hi? Iwe Divine! Divine! Bamureebe. Mbwenu obu naaniinyeta waaba otahuriire? Endagaano mukagiteeka nkahi ey'eitaka? Tokugira? Ijo ngambire ei eri endagaano egyo. Mukagibiika nkahi? Ei baagibikire oku otariho? Ki? Maybe. Noomanya ngu noyenda kunjumya orwo? Beitu abaana ba mwine akamanyiiro. Za kumpa endagaano. Baza kumpa endagaano bakareebe na maybe. Kageme maybe ya nyoko. Na maybe. Manya yakutsyaho ahabw'okuba ei baagibikire okaba oriho nikwo murikugyenda mukurataine nk'enju. Murikutishengyera. Wootagireetsire ninza kukurasa nyoko. Nk'okugambire kare okakusha. Hati waaba nongambira ki ngu tokumanya aheeru n'ago maisho g'omuri. Maybe nimujumiirana. Noshusha oti bakabutendeka okujumiirana na maybe. Iwe Divine, wooteesaasiire banyaanyoko bakukunaga aha bi nyowe nkugambire? Iwe oguma nibakutuma ngu otubege, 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 nootubega ki? Ebi bakukutuma ngu otukoreho, nooza kwereetera ekizibu nyowe nkugambire? N'okuntama nyowe hati ntandikire kuhurira watandika kuntama. Wootongiiremu aha bwonko. Obwo nyowe mbaire ninkakunda akaishiki kangye ndikugira nti obu kaahika aho kaaza omu kyamushanju naaza kugyezaho kamare. Kariyo nikanteganisa nika niiwe oriyo nondwanisa mwana we? Oriyo nondwanisa noogira ngu ntatwara eitaka? Eh? Oriyo niiwe ogiire ebifamutima bya banyanyoko niiwe obigiireho noobyirukangaho ebifamutima ebyo otabingambira ebi ebyana. Nooyenda kuntama kaana we? Nooyenda waashisha ki? Obu otakwenda kuhurira. Mbakujumwibisa bagaruke n'eitaka baritware babure n'eki bakuheereza. Embu y'okureka tukababiikira, iwe ori aho nooza kwekoma aha by'aboojo. Binyanyoko byaba binyanyoko nyowe tinkyenda kureeba hoona ekyana aha kwangye aha. Otaine magyezi Kandi mbibingire tinkibyenda. Ka tuze wakyeya obundi akaza omu nshonga zaitu. Manya eitaka nibaritwara. Rundi eitaka ryaitu baritwara. Ebyana akabimbeerire ebyana noobigambira tibikuhurira. Hati niiwe oriyo noobikuratira eshaaha yoona noobikuratira Iwe noobikuratira. karekore. Iwe ekibanja bakakikuha. N'ebisigaireho torabitware. Otakwenda kuhurira. Anti, uncle, nimbashaba ngu munsaasire tibyo ebindimu. Iwe tori nabo? Tibaba. Kakwate, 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 kahame, kakwate, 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 kahame, kakwate, kagigarize, kakwate. Twagyenda obundi na chief ebizibu byona nituza kusiga twabitereza. Nibenda kutwara eitaka ryaitu. Naagira ngu muhuumure kandi obundi na Dennis Kavamarensi Kavamarensi. Bamukwasire! Bamukwasire! Ari nkahi? Ari nkahi? Hati mbe murekye. Hati chief. Ogwo omushaija nkaba namureeba. Kandi kimwe Mukwate. Kabarabeka. Yabaco. N'ekimwana N'eki mwafata. Kagira ekipapura n'ekipapura n'eki. Bamukwasire! Bamukwasire! Kandi anko Tushiba bwana. Imwe bahasa nimumanya ho Sema n'ekyaro nitukukibaasa eki nyuka na shona. N'ebipapura by'endagano. N'ebipapura by'endagano. Byaza omu ngaro za endagaano Kyama. nogimanyaho ki? Nonda ki? eki kyamara eby'endagaano n'eyaitu. Nonda ki? Endagaano ngu n'ey'abaana. Haza onkwate gye omu Abaana baahi? Aba abaana ba Bobu na Flora. Abu mwayisire. N'abaasho ninga abanyoko. N'aba Bobu abo na taba Bobu timukubamanya. Iwe tori isento. Iwe nka chief. Nkawahura ngu ndi ishento. Iwe nookora nkoha? Nka chief tiri chief w'ekyaro eki. Watari tuza kumarira enshonga z'aba baana z'aba ya Bobu. Beitu Rebecca nimwo kumara abantu aha kyaro. Twabahunamire mukanga. Iwe Robert Azoba nshira n'otuura nimpurira nibarugamba. N'obu okuhurira nibangamba, ndi chiifu nyine kugamba, ndi chiifu nyine kugamba, nonzibira kugamba. Aa. Timukunkiza aka, kuri nimunkiza eka mukaba mutaraze kutuura owa Bob. Nagamba busha, nagamba busha nandi okukigamba kankigamba. Noona kurwana na chairman. Mwegyendesereze. Robert, nabeshengereza kumure mwarire mukamaraho muruge ahitaka ry'abaana ba Bob. Kakushoborere. Chairman mbere nakugambira ngu obukooti bugurika bwemungu obureka owanyu. Nakikwata. Obu nakikwata na chairman. Twine kubayora turi abebembezi. Omwebembezi nikimanyisa ki Robert? Omwebembezi nikimanyisa ki? Biine obwengye aba? Biine obwengye aba? Imwe imwe baana enshonga nituza kuzimara. Turabareeberera. Nikiija fuusitefa, fuusitefa. Kandi murareyo atakagira omwana owahika owanyu. Reero chairman nawe nakwata obukooti obukooti agyenda nashusha oruhu rw'embwa atuura omu mwenda gumwe. Kifo eki naanindeeba Embeera ekayaba kare. Ebintu byaguma. Haza imwe baana mwe, ningira mwareeba oku baatucubusha. Chairman Murangwa LC one nyowe Chief. bwenge eki tinkakireebaga. Obwo ngu turiyo nitubagwanirira. Haza kyatwara obwire niturwanirira eka yanyu baana mwe, eka yakuturemeerera. Tukyerezeho hati nimpurira ebintu nyowe Eka bitagyatandika yakuturemeerera. kundemeerera. Omuntu naakucwa busha pepe. Chief bariyo nibanjuma orutwe. Mbwenu nyine orutwe ruhango rw'okugira ngu nk'ekyaro eki niinye oine omutwe muhango. Chairman, chairman ngu akakooti k'emungwe. Kwonka chairman, chief, weena timukategyereza mukategyera aha polisi bakarwanira ebintu byaitu. Reka mbagambe. Nituza kukora ki hati bagira nituza kurara nkahi? Nituza kurara nkahi? Mbwenu hati mukatwahika. Hati mukatukagarukayo niiwe Hati nibakutwinaguza. Kature chairman eki akugamba. Kwata ebipapura ebi. Kakuru. Nikwo mwana mukuru. Kwata ebipapura Kato, Divine mube abaana b'amagezi. Ningira mwakihurira ngu mugume okwe. Ebi ebipapura mutabirekura. Ahakuba nyowe naara ngu naryo nimbasa nk'okuguma naryo nibanyusa amani. Ekindi kwongyera ahari ekyo, mwange mwikirize mwabeire amafuuzi. Kandi obufuuzi tubwita. Shana waaba ekifeera. Mwetegyereza? Abu waana nk'oku kuri enyima obuseeri, Weka yanyeba ishebo na nyina tibarafiire kare. Kyana nka kyambinda abaana ba mbinda. Ishebo na nyina tibarafiire kare. Tubakuzire. Nimuza kubaha abebembezi turuhe kikuru mugume nimutukirira kwonka eka eriya mugireke Robert n'omukazi we aa. Manya ati kuturahikeyo ati ngu nibatutera. Ebyo twaza kubikoraho twaza kukora na polisi. Twakukwatagana na polisi abantu turababaase bagiire kare. Turababaase. Polisi. Itwe tukukwatagana na polisi. Turikubikoma shi tukabitwara. Nisha kutandikire nimwe na n'eka yanyu ona tumutwire turiho nitugyezaho. Mwiruke tugye. Muhumure muhumure mwiruke. Ebipapura mubibike gye munonga. Tata bashanga mwakugenda. Nitwaza kugenda tukukwatagana na polisi. Twakuza omu nshonga za polisi. Eka yanyu nimuza kubaho. Endagano twaguma naye nibaza kugitwaka. Hati eki turakore tutagigaruramu. Ngu n'abaana. Kye bakuha enyama nyingi. Kwonka maama ka ngambe n'obu ndiyo narya. Obufa mutima bw'aba baana nabwo bunkabiza. N'obu ndiyo narya. Egyo emere y'amafuuzi egi Iwe kwonka enyama Mukama niza arakutuuza. kukwongyeramu ezindi. Rabe, ekyo eki naabaire ninkugambira ngu ekikuba kyanansi. Enyama zirimu iwe. N'obundi naarya kwonka Mukama nakucwabuuza. Egyo Orarya enkoko ei ofiire naabaga. ebigambore. Oriyo noomera noota omunda ngu enkoko. Nakukibuuza oha niiwe otarakikubuuza oriyo naarya ka niiwe waagibaga musiru. Amafuuzi nga Ruhanga we ku arijayo okwe. Ariija ngu ati warema naabuuza. Nambwenu ku turahize ekiro ekikoko kihango nakyo kibaga. Wahurira? Kwonka Brenda nokunda kwebuzabuza omu kurya. Teeka aha emeere orye niinyenda kureeba nobimaraho. Iwe bito. Mumpe ebyasigayo omuri simitwarire abo abaana. Twara kuriya orugaari Nka rukye. nakukwata oine nk'ekifu ky'enkoko ngu nokitwarira omwana. Hariho abaana abatwara okurya ohurire. Naba nenda kuba efiire nkabo bakora te. Nabwe tukaija hanu mwenda bagye ngu twine omururu kandi obwo tukubaga enkoko zaabo. Barakora obusiru ngu twine omururu twine omururu ki? Kwonka Brenda akanuzire. Nogihurira ota? Orugo orwe n'orufiire narwo rukafa kubi. Ruhanga nakubabuuza n'omunene azibaga. Nenda ori. Aga nigenda Abo babagambira enyima. Mwe basiru. Ebyokurya tibiriho. Mutandiisa Weza kubinywa. mwije Brenda naimwe abaihura. Ninkabaha. Ebyokurya byahwamu. Mazima twine enjara twakubashaba mutuhereze aha byokurya. Weza mwije mubahe. Kushaba nyoko. Nyoko akaba nabaasa kuteeka gye ati. Chairman. Aza namweragiiro gwawe. Chairman owaana abatwara arikubatwara oweye abangu na chief gara nanka ngu ni chief agyenda aze kubaha ebyokurya kagira ngu mwamukurata mukubaha kubaha ebyokurya. Beitu sezi oije turye akamere karungi aka. Beitu sezi oije turye akamere karungi aka. Keirwe omushongi iwe mwana we akamere karungi aka. Beitu mama kanateeka gye akamere karungi aka. Ruga aha mafuzi twe tweriire akamere karungi aka. Ruga aha mafuzi twe tweriire akamere karungi aka. Kakanuzire mwana kakanuzire akamere karungi aka. Beitu mama kayateeka gye akamere karungi aka. Kwonka mbwenu. Muronde. Mama kanze kurondera. Mubaronde mubandetere ngenda kubagyesa eishomo ninza kubagyesa. Iwe iwe gumize muronde okwo omu maisho. Mubaronde ngenda kubagyesa ekisirisho na nyina. Imwe murondere kuri. Bona nogira ngu bakiri eki. Barenga.